IFM News. Health Facts. Idol Lawrence, go! Impakamo ni Miss Mona Lisa Kabakungan, Presidente ti Philippine Pharmacists Association, iti Ilocos Norte, iti feeding nga nagisayang kada, iti feeding kan balik eskwela program iti Barangay Suyo, iti Syudad Tilawag. Kuna ni Miss Kabakungan, adakil apakay dayawan ti panangted na titulong kadag iti ubing na muan ati naipaay kadakwada kat school supplies, payong, panganan, tumbler, ken nakapanganda pa iti naimas, ken na sustansya makan, kaskuman iti aros kaldo, itlog, ken na tinapay. Malaksid iti dayta kat saan laeng ubing iti nag-enjoy no di ka di pati dagiti naganak ken mga sursuro gapo kadagiti prizes ken naibunong kadakwada a vitamina ken ag-agas manipod iti Philippine Pharmacists Association Ilocos Norte chapter. Mainag iti daytoy ket agbinulig ti Philippine Pharmacists Association ket ti PNP San Nicolas sa Intono Domingo para iti sumaruno a balik eskwela ken feeding program. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tata Aremen.